Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia ʻa Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, pea mo e faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, ʻoku ʻomai heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he weekend. ʻOku ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē kāinga kuo mou ʻosi ʻi loto ni ke fakahoko e polokalama, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata ʻi he polokalama ʻi haʻo faingamālie, ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e weekend ni. ʻI he weekend foki, ʻoku ʻoatu foki e talitali lelei ki he faifekau ki Senē, ʻAositelēlia, faifekau Salesi Vaka. Mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni ʻe Salesi, pea mālō muʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia. Naʻa mou fēfē hake faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e fatongia ʻoku fuesia ʻi Senē, ʻAositelēlia? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo hono Laumālie ʻi heʻetau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia ʻi he mītia, ʻa e Fafangu ʻo Saione. Pea ko e fonua ni Solo kuo kiʻi hā mai laʻā, pea ʻoku māfana mai. Ka ʻoku mahino pē kuo tau ʻunu foki Solo ki he faʻahitaʻu ʻo e momoko. Pea neongo ʻa e ulo mai ʻa e laʻā, ka ʻoku mahino pē ʻoku fai fatongia pē ʻa e māfana mo e laʻā ʻi he lolotonga ia ʻo ko e ʻea ʻoku momoko. Pea ko e fonua ni ʻoku kamata ke ʻilonga ʻaupito haʻu e faʻahitaʻu momoko, pea kuo mau laʻā he ʻaho ni, mahalo ʻoku sai pē ʻeta lotu koeʻuhi ko ʻeta polokalama pē ʻaho ni mo e ulo takitonga mai e laʻā. Ko e fāmili ʻoku mau ʻi ʻapi pē he meʻa ʻoku mau lelei pē fāmili e hoa pea mo e fānau mo e fakamokopuna. Naʻa mau kei fai fatongia pē mei ʻapi ni, kei lele ai pē ʻeta polokalama fakalaumālie ʻoku lele malanga Sāpate kotoa pē, ʻoku tukuange ia ʻi he Facebook, ʻa e polokalama malanga Sāpate ʻi he taimi 1 ʻi he taimi ko ia ʻa ʻAositelēlia ni, ʻa ia ko e 3 ia ʻi Nuʻusila, pea ko Tonga ʻoku mahalo ke laine 4 pe ko e 5, ʻi he Sāpate kotoa pē ʻoku lele ai ʻa e polokalama malanga. Pea ko e polokalama ʻo e puipuituʻa e Tohi Tapu, lele ia he Pulelulu, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ē heʻeta polokalama he Viponi. Pea ko ia, ko e ngaahi fatongia ia tuʻumaʻu ʻoku ui he Laumālie ke fai hono fakakakato he ʻoku vave ʻa e taimi ʻe Solo kau fakafoki atu. Mālō lahi ʻaupito ʻe faifekau. Fakafiefia ʻaupito ko e mahino ʻoku lelei pē fāmili pea mo Senē, ʻAositelēlia. ʻAi pē la kiʻi hohaʻa he, naʻa ku kiʻi fakakaukau pē kiʻi hohaʻa heʻeta polokalama uike kuo ʻosi, ʻi he mahino kiate au ʻoku toe kamata ke tō e ʻuha. ʻI hena ka ko eni ʻoku mahino kuo mou ʻalomālie, ka ʻoku fakafiefia ʻaupito ko e ʻuhinga ʻoku mahino ʻoku tau kiʻi pehē pē foki ʻe faifekau ko e ʻuhinga he ʻoku sai mautolu ia ko ʻohovale pē ʻoku mau kiʻi tāfea tuʻo taha pē. Ka ko moutolu kuo ʻosi tō e fakatamaki naʻe uesia ai homou ngaahi ʻapi. Pea ʻoku tau kiʻi hohaʻa pē ko eni kiʻi tō pē ʻuha hangē ka kiʻi hokohoko ki fuoloa ʻoku tau kiʻi pehē, ʻoi, naʻa ku toe lōmakiʻi moutolu he ʻuha. Ka ko ena ʻoku tui pē mahalo kau kuo kiʻi, hangē ko e faʻa ʻai ko e mātuʻa ko e kiʻi vai pē ko e tāpuaki pē. Ko e tō pē ko e tāpuaki. Ko ia, ko ia, ko ia Solo. Ko ia, ʻoku hangē kiate au, ʻoku ke fakatalanoa mai pē ko e tāpuaki, ka hangē kiate au ʻe toe lī ha foʻi kileimi foʻou. He ko hangē, ʻoku haʻu ko ē, ko ʻene ʻuha ko ē ʻaho taha ʻaho ua pea sai. Ko ʻene ʻalu pē ia ki he ʻaho tolu ʻaho fā, ʻoku toe kamata ke fakasiosio mai e vai he loto fale. Ko hono lelei foki e taha ʻe faifekau. Ko e ʻuhinga ko e founga ko ē naʻe fakahoko ʻaki ko e foʻi. Ko ia. ʻIa naʻe fai ko e claim, ko e foʻi founga ko ē naʻe fehangahangai ai mo e ngaahi kautaha lalahi ko ē naʻa nau fakahoko insure mo e meʻa. ʻOku hoko ia ko e ʻoku ʻi loto pē foki e ʻū meʻa he ʻaho kotoa heʻeta polokalama. Pea ʻoku hoko ia ko e fakatātā lelei ki hotau kāinga, kapau ʻoku hoko e meʻa tatau ki honau ngaahi ʻapi, ʻoku ʻi ai e founga ke fakahoko. Even e meʻa ko ē naʻe fakahoko, kapau ʻoku ta ʻalu atu ko e ngaahi kautaha lalahi, ʻoku nau toe kiʻi, ʻikai ke nau fuʻu haʻu hangatonu, ka nau toe kiʻi tuku toi holo nautolu e tafaʻaki, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻai pē, ko e ʻai naʻa ke hanga fakahoko. Pea ko hono fakaʻuhinga ʻoku hoko leva ko e neongo pē ʻene fuoloa, maʻu leva e meʻa ua ai ko e nofo hōtele fuoloa taha eni kuo fakahoko. Pea fakaʻosi ai hono tāpuakiʻi e ʻakau ni. ʻIo, ka ko e ʻaho ni foki he polokalama he ʻaho ni, ʻoku toki fakaava ʻetau Fale Alea ʻapongipongi. ʻA ia ʻoku fakaava ʻetau Fale Alea ko eni. ʻI hono talanoaʻi ko ē ʻetau patiseti. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻeta polokalama ko ē he uike kahaʻu ʻe toki lava ʻo ta sio ai pe fēfē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi fakakaukau ʻoku ou manatuʻi hake, ke u kiʻi ʻoatu muʻa ke ʻomai haʻo fakakaukau ki ai. Ka ta toki hoko ki heʻeta polokalama ko e ʻuhinga, ʻoku ou sio ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ou fakaava hake ʻa e Facebook ʻo laulau konga holo, mo sio holo he ʻū meʻa ʻoku hoko. ʻOku ou sio ki he tokolahi hotau kakai ʻoku nau fakafekiki. ʻOku ʻikai ke fakafekiki ia ha veesi Tohi Tapu. Ka ʻoku nau fakafekiki he ngaahi hingoa e ngaahi siasi, ē? Fakafekiki mai tama ko ē hono hingoa hono siasi, ʻoku ʻi ai foki e kau tama ia, ʻoku nau fakamatalili nautolu, lau atu nautolu. Ka ko e fakamatalili mahalo e niʻihi pea fakamātoato e niʻihi, ka ko e ʻuhinga ka ʻoku ʻalu ʻo fakalalahi ʻeku sio ke nau talanoaʻi e ngaahi siasi, fakamuʻomuʻa e hingoa e ngaahi siasi, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke u fakatokangaʻi au ʻoku lahi hano talanoaʻi. Tau pehē mai ʻa Mātiu vahe 1 veesi fiha. Ka tau talanoa ai ko e hā ʻetau aʻusia mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku hangē ʻoku nau moʻua ʻi he talanoaʻi mahuʻinga, ko e hā e hingoa ʻo e faʻahinga faiʻanga lotu ʻoku te ʻalu ki ai. Ko e meʻa lelei, ʻoku takitaha tauʻatāina pē kakai he ngaahi feituʻu ʻoku te kau ki ai. Ka ʻoku sio ʻoku lahi he taimi ni ʻi he Facebook. Ko e pehē ʻaki pē Facebook ʻoku te sio ʻoku lahi ʻene ʻasi ai ʻa e kakai paʻaki ko ia. Ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ange kiate koe. Ko e ʻuhinga he ʻoku ou manatuʻi pē, Faifekau, ʻoku ke faʻa talanoa ki he meʻa ko e leipolo. Ko ia. ʻOku ke faʻa talanoa ki ai, pea ʻoku ʻoatu ange ke sio ki ai. Naʻa ko e kuonga pē eni ia ʻoku fuʻu lahi, ʻoku naʻe ʻosi tala pē folofola ʻe aʻu ki ha kuonga pehē ni. ʻOku ʻikai ke u fuʻu ʻilo ka naʻa ko ha kuonga pē eni ia ʻoku mahuʻingaʻia e kakai he leipolo. Ka ʻoku fēfē haʻo vakai ki ai, Faifekau? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku tatau pē hoʻo maʻu pea mo e maʻu e motuʻa ni, ʻoku fakatokangaʻi hifo ʻa e tau pehē pē ko e kau Kalisitiane. Ka tautefito pē ko hotau kiʻi fonua, ko e fonua lotu foki, fonua naʻe tāpuakiʻi pea tuku ki ʻolunga ʻe Tupou ʻUluaki. Ka naʻa ku fakaʻamu au, naʻa ku kau au he faʻahinga leipolo pehē, naʻa ku kau au he mateakiʻi e siasi. Ko ia. Ko e ʻaho ko ē naʻe tō ai ʻa e ʻofa ʻi heʻeku faiako. Ko ia. Naʻe liliu ʻe he Laumālie ia meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo aʻu ki heʻeku tui. Pea ko e ʻuhinga pē ia ʻe Solo ʻoku ou hū mai ai, he ko e taimi totonu pē naʻe ui ai au ki ai, ʻa ē naʻe papitaiso Laumālie ai e fāmili. Ka naʻa ku hū mai ko ia ʻi he vīsone hangatonu hono fakafoki mai au mei hēvani. Ko ia. ʻOku maʻu ʻeta fakamatala ko ia, naʻe ʻave au ki hēvani he puha mate, pea fakafoki mai au ʻo hangē ha ʻāngelo. ʻOku ʻikai ke u toe foki puha mate, ka u foki mai ʻoku ou tuʻu. Pea ʻoku ou tui hoku kāuni hinehina, pea u hifo ʻaki ki māmani. Ka ko e ʻuhinga e fekau ʻe Solo, ko e fakafoki mai au ke u haʻu ʻo, naʻe ʻi ai ʻeta polokalama naʻa ku lave atu ai Solo, naʻe fakafoki mai au ko e tangata tau, ʻikai ko ia. Naʻa ke manatu ki heʻeta foʻi polokalama naʻa ku tala atu. Kau fakahua ʻaki hoku fāmili ka nau hanga nautolu ʻo tuku mātuʻaki moloki ai au. Ka ʻoku ou fiefia pē au ke tali, he koeʻuhi he ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke hoko. Ē, ka ko e foki mai ko ia, ko e foki mai ʻaku he foʻi system, pe ko e foʻi platform, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ou fakamamafa ai. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga. ʻO aʻu foki ke tau hanga ʻo tōpilikiʻi, mo tau ʻā vahevaheʻi pea tau ʻāʻi, ʻa e ko e Siasi Penitekosi ē, ko e Siasi Tonga ē, ko e Uēsiliana ē, ko e Māmonga ē, ko e Hinitū ē, ko e meʻa. ʻOku ke ʻilo e kuonga fakaʻosi, ko e kuonga ia e tangata tui. Pea ʻe fonu e Māmonga ʻi hēvani. Pea ʻe fonu, ʻoku fonu ʻa e Uēsiliana ʻi hēvani, ʻi heli. ʻE totofu kātoa, kātoa. He ko e tau hū ʻa tautolu ki he matapā. ʻA e hū he matapā. ʻOku ʻikai ke tau hū ʻa tautolu ʻaki e passport ko e Uēsiliana pe ko e Māmonga. ʻIkai. Ka ko e tangata Māmonga koe ka ʻoku ke tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, mole fua pē koe ki hēvani. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke u toe talanoa au he ʻaho ni he leipolo, he kuo ʻosi taʻeʻaonga ia he kuonga fakaʻosi. Ko e kuonga fakaʻosi ko e, ʻoku tau talanoa, ʻoku tau hiki tautolu ki he foʻi platform foʻou, ko e tangata tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fonu e kakai, manatuʻi ko e Hinitū, pea mo e Siasi Pahaʻi, ʻoku nau tui ʻOtua nautolu. Ka koeʻuhi pē ʻoku nau toki tānaki mai ʻe nautolu e meʻa hangē ko ʻenau tui kia Pahaʻi, kia Pahaʻula, mo e tui mo e meʻa. Ka koeʻuhi ʻoku nau tui nautolu taha pē ʻOtua. Pea ko e foʻi tui ia te tau passport ʻaki hēvani. ʻA ia kuo ʻosi reject ē Solo. ʻOku ou fakaʻamu ke mahino ki he kakai. Tuku e lau leipolo he ngata kotoa pē ʻi faʻitoka. Ko e hū he matapā ia ki he puleʻanga taʻengata. Ko e tangata ʻoku tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne hoko mai ʻo pekia pea toetuʻu, pea hili ʻa eni ʻoku tau hanga ki ai. Pea ne lea mai ʻaki he uike ni. Sai ange ke u ʻalu, kae tuku hifo hoku Laumālie Māʻoniʻoni ko hoku fetongi. Pea ko e tokotaha ko ia te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e moʻoni fakamāmonga. Pea ʻoku ʻikai ko e moʻoni fakauēsiliana. Pea ʻoku ʻikai ko e moʻoni fakapenitekosi. Ka ko e moʻoni faka-Sīsū Kalaisi. Pea ko e tokotaha pē ʻe tui ki ai mei he Māmonga, hēvani. Tokotaha pē ʻe tui ki ai he Penitekosi, hēvani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u toe talanoa leipolo au he ʻaho ni. ʻOku ou talanoa au he fekau naʻe ʻomai he Laumālie ke u foki mai ki māmani ʻo haʻu ʻo tala ki he kakai. Solo, pe ʻoku ou mei tali koā hoʻo fehuʻi pe ʻikai. Ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko hono fakamatalaʻi lelei ia ʻo e fakakaukau ko eni ʻoku tau sio ai ʻi heʻene hoko he taimi ni ʻa e mahuʻinga ko ia ki he Kalisitiane ke toʻo ʻa e ngaahi leipolo, ka tau sio ki he meʻa ʻoku mahuʻinga ange mei mui mei he leipolo, ko e tali ʻa e ko Sīsū Kalaisi ke moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he ʻū leipolo ko eni ʻoku tau ʻomai ʻo mamahiʻi mo pīkitai holo ai. Ka kehe, ʻe Faifekau, ko e kiʻi konga pē naʻa ku loto ke ʻoatu ke ʻomai haʻo vakai ki ai, ʻoku mahuʻinga foki kiate au ʻa e ʻū kaveinga hono ʻoatu, ko e ʻuhinga he ʻoku ke ʻomai mei he tafaʻaki fakalaumālie, ʻo aʻu ki he ngaahi kaveinga fakapolitikale ʻoku ke talanoa mai pē mei he tafaʻaki fakalaumālie, ʻo fakahoa ki he ngaahi meʻa ko ē. Ka ko e tuʻu ia, ka ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi issue ia ʻoku hoko he taimi ni, ʻoku ʻoatu ke fai ki ai hoʻo vakai, ka ko e ʻuhinga ka te u hoko atu ki he ta konga ko ē, ki he ta polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino pē ʻū konga ko ia, ʻe ʻi ai pē hoʻo faingamālie te ke toki talanoa ai ki he ʻū meʻa ko ia. Ko e uike ni foki Faifekau ʻoku ta hoko atu ki he tohi ko ē kau palōfita, ko e tohi ko eni ʻa ʻAisea, ʻoku ta aʻu mai ki ai ʻi he ʻaho ni, te u ʻoatu e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ke ke talanoa mai ʻi he ngaahi puipuituʻa, mo e ngaahi hisitōlia ko ia ʻo e tohi ʻa ʻAisea ke ta hoko atu ai he tohi ko ia kau palōfita. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo e maʻu faingamālie, koeʻuhi ka ta foki ki he ta polokalama anga maheni, ko hono fakavetevete e ngaahi puipuituʻa fakapotu tohi. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito ʻe Solo, ke maama ʻa e Tohi Tapu ʻo kamata mei he puipuituʻa. ʻI he taimi lahi tau faʻa tō fakafoʻi veesi he Tohi Tapu, pea he taimi ko ē ʻoku tau tō fakafoʻi veesi ai he Tohi Tapu, pea tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻuhingaʻi ʻo fehālaaki ia mo e ʻuhinga ʻa e Tohi Tapu. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku mahino pea maama ai e puipuituʻa, ʻoku lava leva ke tau foki ki he Tohi Tapu, ko e Tohi Tapu, ko e foʻi tohi hisitōlia ia. Pea ko e foʻi tohi lao ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e foʻi tohi ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ui mo utu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi māmani ke fakatokolahi hono puleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia e mahuʻinga ʻeta toe foki ko ē ki he puipuituʻa, naʻa ta lele ia ʻa kamata foki taua ʻi he kosipeli, ʻi he Fuakava Foʻou, ʻo lele ia ʻosi pea ta hifo haʻu leva ʻo kamata mai meia Sēnesi, ʻo lele mai eni ʻo aʻu mai. Ko e ʻaho ni kuo ta ʻi he kulupu hono fā, ʻa ia ko ʻeta hopo mai eni, ʻosi e kau pēteliake mo e ngaahi ui naʻe fai kia ʻEpalahame mo e toʻu tangata, fai mai ia ʻAisake pea mo Sēkope, haʻu ai ki he kakai fānau ʻIsileli, pea tau haʻu ai ʻi he kau pēteliake ʻo kamata mai mei he tohi ʻa e Kau Fakamaau Siosiua, haʻu ai ʻia Lute pea mo hai fua ʻa e ngaahi tohi ʻEseta mo meʻa. Ko e ʻaho ni Kalonikali, ko e ʻaho ni kuo ta hopo mai, ta luelue eni he fuʻu loto hala puleʻanga. ʻA ia, ko ʻeta aʻu mai eni ʻo kamataʻi ʻa e kulupu hono fā, ʻa ia, ko ʻeta hopo mai eni ʻo kamataʻi ʻa e kau palōfita. Manatuʻi naʻa ta fakaʻosi e hiva ʻo e hiva he Sāpate ko ē ʻi he meʻa. Pulelulu ʻi kuo ʻosi, ko e hiva ʻo e ʻofa, ko e ngata ia ʻia Solomone, haʻa tuʻi. Ko ʻeta hopo atu ko eni, ta hopo atu he kau palōfita. Pea ko e kau palōfita ko ē ʻoku ta hopo atu ki ai, ta kamata he ʻaho ni palōfita, ʻa ia ko e ʻoku ui ko e kau palōfita lalahi. ʻA ia ko e kau palōfita lalahi ʻoku toko fā pē, ʻoku toko nima pē, ʻa ia ko ʻAisea, ko Selemaia, ko ʻIsikeli, ko Taniela. ʻA ia ko e kau palōfita ia ʻoku ta kamata he ʻaho ni ʻi he tohi palōfita. Ka kimuʻa ke ta aʻu ki he tohi ʻAisea, ʻoku ou fie fakahoko atu e kiʻi fakamatala ko eni Solo. Koeʻuhi ke lava ke kiʻi maama ange ai ʻeta fononga teuteu ke ta hū ki he tohi ʻAisea. ʻI hono toenga ʻo e ngaahi tohi ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe fai ia ʻe he kau tangata. Naʻe ui kinautolu ko e kau palōfita. Ko e kau tangata kinautolu, ko e kau talafekau ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu kotoa pē naʻe kamata, ko e kau palōfita, naʻe ui ko e kau palōfita, ko e kau tangata talafekau. Sio ki he mahuʻinga e palōfita. Ko e tangata talafekau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha talafekau ʻa ha tangata. Pea ko e mamafa ia e tuʻunga fakapalōfita. He ko e tangata talafekau ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha tangata talafekau ia ʻa ha puleʻanga, pe ko ha tangata, pe ko ha human being. Ko e tangata talafekau ia ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke nau leaʻaki ki honau kakai ʻaki ʻa e ngaahi folofola mei he ʻOtua. ʻO feingaʻi ke fakafoki mai kinautolu ki he ʻEiki. Ke fakafoki mai kinautolu ki he ʻOtua. He ko e fānau ke ʻoua te nau mole mei he ʻOtua, he ko e fānau kinautolu ʻa e ʻOtua. Pea ke ai ʻi he ngaahi tafaʻaki ʻe taha, naʻe feinga ʻa e ʻOtua ʻi he kau palōfita ke fakafoki mai ʻaki ʻa hono kakai. Ko e ʻuluaki ʻo e ngaahi tohi ʻe fā ʻo e faʻahinga ni, ʻoku ui kinautolu ko e kau palōfita lalahi. ʻIo, ko e kau palōfita lalahi ʻe toko fā. Ko e ʻuhinga ʻo e lea lalahi, ko e lahi ange, pe lōloa ange ʻa ʻenau ngaahi fai fakamatala ʻi he vahe takitaha. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ni, ko e lea ni ʻi he kulupu ni koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e lea ia ʻoku pehē ko e kau palōfita iiki. Pea ʻoku ʻuhinga ia Ko e nounou pē ʻenau ngaahi fakamatala, mo e kiʻi vahe ʻoku nau fakamatalaʻi ʻi he kau palōfita iiki. Foʻi meʻa mahuʻinga ia ke ta ʻilo kimuʻa pea ta hopo ki he tohi ʻAisea. Hangē ko e toenga ʻo e kau fatu tohi ʻo e ngaahi, hangē ko ʻAisea, ko Selemaia, ko ʻIsikeli. ʻI he taimi naʻe aʻu ai ʻa ʻIsileli mo Siuta ki he fakaʻosinga ʻo hona hisitōlia, ko e ongo puleʻanga ni naʻa na māvahevahe. Vakai ko e lisi ia ʻo e kau, ʻoku hā ia ʻa e fakamatala ko ia, pea mei he folofola. Ko e ʻaho ni ko e meʻa ia ko e ʻuhinga ko ē ke ta kiʻi fakamatala ki ai ko hono ʻuhinga, ke fakamavahevaheʻi ʻa e kau palōfita lalahi, ko e lahi ange, ʻuhinga pē palōfita lalahi, lahi ange ʻenau fakamatala, lōloa ange ʻenau fakamatala, pea lahi ange ngaahi vahe ʻoku nau fakamatala ai. Pea ʻi he kau palōfita iiki, ko e kiʻi fakamatala nounou, pea ʻikai ngata ai ka ko e kiʻi vahe ʻoku nounou. Sai. Ko e ta hoko atu eni ki he palōfita ko ʻAisea. Ko e palōfita ko ʻAisea ʻi he Fuakava Motuʻa ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko hono supiesi, pe ko hono kaveinga, ko e ʻOtua pē ʻa e fakamoʻui. Fakatokangaʻi ange, ko e ʻuhinga ia ʻa ʻAisea. Ko e ʻOtua pē ʻa e fakamoʻui. Ko hai naʻa ne fatu e tohi, ko ʻAisea pē. Ko e palōfita, ko e foha ia ʻo ʻAmosi. Mahalo naʻe ʻi ai ʻeta fakamatala kimuʻa atu, naʻa ta hanga ʻo fakamatalaʻi mai ai ʻa e taʻu mo e taimi ʻo e potu tohi mo e haʻa tuʻi naʻe kau ai ʻa ʻeta fakamatala kia ʻAmosi. Ko ʻAisea, ko hono foha eni ʻa ʻAisea. Pea ko e palōfita, ko e foha ʻo ʻAmosi. Pea ko e mokopuna ia ʻo Soasi, ko e tuʻi Siuta. ʻOku mahino heni, ʻoku ne tokoua ʻaki pe cousin ʻa Kingi ʻUsaia. Ko e ngaahi haʻa tuʻi pē eni Solo naʻe hokohoko mai pē ʻi he mavaeua ko ē ʻa ʻIsileli mo Siuta, pea nau mavahe ko ē ʻo puleʻanga Siuta, pea ko e hokohoko hifo pē eni, ʻoku ke fakatokangaʻi ʻoku felālāveʻi e haʻa tuʻi ko e foʻi fāmili, ē? ʻA ia ʻoku fakamatala ki ai, ko Kingi ʻUsaia, ko e kāsini pē ia ʻo Soasi. ʻA ia ko Soasi, ko e tuʻi Siuta ia, pea ko hono foha ʻa ʻAmosi, pea ko e foha ʻo ʻAmosi, pea ko e foha ʻo ʻAmosi ʻa ʻAisea. Kae kehe, ko e fakamatala ia ko eni ʻoku. ʻA ia ko e fakamatala ia ko ē kia ʻAisea. Ko e supiesi, ko e ʻOtua pē ʻa e fakamoʻui, ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi, ko ʻAisea, ko e palōfita, ko e foha ia ʻo ʻAmosi, pea ko e mokopuna ia ʻo Soasi, ko e tuʻi Siuta. ʻOku mahino heni, ʻoku ne cousin, pe ʻoku ne tokoua ʻaki ʻa Kingi ʻUsaia. ʻOku pehē ʻe he tokolahi, ko e tuʻukimuʻa taha eni ʻi he kau palōfita. Fakatokangaʻi ange Solo, ʻa e kiʻi foʻi fakamamafa ko ia, ʻi he tuʻu fakakātoa ʻa e kau palōfita, ʻoku ʻi he fakatotolo ʻa e kau tangata fakatotolo tohi, ʻoku nau pehē ko e tuʻukimuʻa taha ʻi hono kuonga, ʻi hono hisitōlia, pea mo ʻene lavameʻa, mo ʻene ngāue, pea mo e tonu ʻene ngaahi prophecy, pe ko ʻene ngaahi palōfisai. Ka ko ʻAisea, ka ko ʻAisea. Ko e hā ʻa e fuoloa ʻene ngāue, ʻekeʻi e taʻu, ʻe Solo. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo, ko e hā e taʻu mo e fuoloa ʻo e vahaʻa taimi naʻe ui fakapalōfita ai ʻa ʻAisea. Pea ʻoku tali ki ai, ʻo naʻe feʻunga pea mo e taʻu ʻe 60. Taʻu ʻe 60 ʻa ʻene ngāue. Kau eni he palōfita maʻu ivi lōloa taha. Manatuʻi ko e kau palōfita, ko e kakai talafekau ʻa e ʻOtua, pea ko e kakai talafekau ʻa e ʻOtua ʻoku pau ke nau puke maʻu e mālohi. ʻI ai e niʻihi, ʻosi pē taʻu ʻe 10, ʻosi pē taʻu ʻe 5, ʻosi pē taʻu ʻe 2, mole ivi ia mei he tuʻunga, pe ko e pani fakapalōfita. Ko e taha, ko e taimi ʻoku lea ki ai ʻa e tohi, Naʻe kamata e ngāue ʻa ʻAisea ʻi he taʻu 740 K.M. ʻO ngata ʻi he taʻu 681 K.M. Fakatokangaʻi ange, ʻuluaki meʻa Solo, ta fakatokangaʻi hena ʻa e hifohifo ʻa e taʻu, ko sio ke ta aʻu mai eni ki he kau palōfita, ko ta lele eni ʻi he senituli 5. ʻA ia ki he senituli 8. ʻA ia ko e 681. ʻA ia ko e taʻu 740 K.M. ki he taʻu 681 K.M., ko e senituli hono 8 eni kuo aʻu mai ki ai. Manatuʻi ko e senituli 21 eni pe ko e 22, ʻa eni ʻoku tau tuʻu ai tautolu. Ka ko e sio ki he hifo ʻa e taʻu, ko ʻene ʻalu eni ke tau fetaulaki ko ē pea mo e ʻaloʻi ʻo Sīsū. Pea ko e taimi eni naʻe ikunaʻi ai, ʻi he taimi tatau pē naʻe ui ai ʻa ʻAisea. Taimi tatau pē naʻe ui ai ʻa ʻAisea ʻi he taʻu 740 ki he taʻu 681 K.M., ko e taimi tatau pē ia Solo naʻe ʻohofi ai ʻe ʻAsilia ʻa ʻIsileli. ʻO nau puke pōpula ʻa ʻIsileli, ʻo nau hanga ʻo ʻave ki ʻAsilia. ʻA ia ko e ʻuluaki puke pōpula eni. Ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi? Naʻe fatu ʻe ʻAisea ʻa e tohi ke ʻave ki he kakai ʻo Siuta. Kaveinga ia e tohi, sio ki he mahuʻinga Solo. Fakatokangaʻi ange ʻeta lue he puipuituʻa, ʻoku maama ki he taimi te te malanga ai. ʻOku te ʻilo ko e tohi naʻe ʻave ki hai, ko e tohi naʻe ʻave, ko e taʻu fē naʻe faʻu ai, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻave ai e tohi. Pea ko ena ʻoku fakamatalaʻi ko ena, ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi. Ko e tali ena, ko e fatu ʻe ʻAisea ʻa e tohi ke ʻave ki he kakai ʻo Siuta. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke kau hena ʻIsileli. He kuo ʻosi puke ʻIsileli ia ʻo ʻave ʻe ʻAsilia ʻo fakangāue pōpulaʻi. Ka ko e tohi ena ʻa ʻAisea fakatokanga ki Siuta. He naʻa ne tukuakiʻi ʻa e kakai ʻo Siuta, kuo nau sītuʻa mei he ʻOtua. Kaveinga ena e ui ʻo ʻAisea. Ko e fakamahino he ʻOtua kia ʻAisea, lea ki Siuta, kuo nau liʻaki au. Ko au Sihova, kuo nau liʻaki au. Ko e taha, ʻoku kau ʻa e tohi ni ki he hā? Fehuʻi eni. Ko e fekau ʻo e fakamoʻui, salvation. Ko e ʻuhinga ʻo e hingoa ʻAisea, ko e fakamoʻui ʻa Sihova. ʻA ena ko ena ta lave ki ai ʻi he supiesi. Ko e ʻuhinga ʻo e hingoa ʻAisea, ko e fakamoʻui ʻa Sihova. Naʻe fakahinohino ʻe ʻAisea, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku mei ai ʻa e fakamoʻui. Pea ʻe ʻomi ia ki he kakai kotoa pē ʻe ha Mīsaia falengamamahi. Fakatokangaʻi hena e foʻi fekau fakapalōfita mālie ko ena Solo. Tala kimuʻa ki ʻe ʻAisea, ko e fakamoʻui, ko e ʻuhinga ia ʻAisea, ko e fakamoʻui. Pea ʻikai ngata ai, kae ʻoange ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e foʻi fekau ki heʻene palōfita, ke ne tala, malangaʻi, kailangakiʻi, leaʻaki, ʻe hoko mai ʻamui ha Mīsaia ʻe fou mai ʻi he falengamamahi. Tuhu ena ʻa ʻAisea kia Sīsū Kalaisi. Ko e tuhu ena ʻa ʻAisea kia Sīsū Kalaisi. Hā leva meʻa naʻe hoko, naʻe tonu. He naʻe aʻu mai ki he taʻu 4 K.M., vahaʻa taʻu 4 ki he taʻu 6 K.M., ko e ʻaloʻi ia ʻo Sīsū Kalaisi. Taʻu ena ʻe 700, ʻa e foʻi palōfisai ko ena pea fakahoko. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻAisea, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua, ko e fakamoʻui ʻo māmani. Ko e lea Mīsaia, ko hono ʻuhinga ko e tokotaha pani. Naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia fili ʻa e ʻOtua. Hili ia ʻa e laungeau ʻi taʻu. Ko ena, ko e kī, pe ko e master key ʻo e tohi ʻAisea, ko ʻAisea vahe 1, veesi 1 mo e 2. Pea mo ʻAisea vahe 40, veesi 1 mo e 2. Ko e master key ia kātoa kātoa e foʻi tohi ʻe 66 e tohi ʻAisea, maʻu e master key pe ko e veesi tefito ʻoku talanoaʻi he kaveinga. ʻOku hā ia ʻia ʻAisea vahe 1, veesi 1 ki he 2. Pea mo ʻAisea vahe 40, veesi 1, pea mo e 2. ʻE Solo, ʻoku ou kole pē ke u hanga muʻa ʻo lauʻi atu ʻa e ongo foʻi veesi ke maama. Ko e veesi vahe 1, veesi 1 ki he 2. Ko e vīsone ʻa ʻAisea, ko e foha ʻo ʻAmosi, ʻa ia ko e kau ki Siuta mo Selusalema. Naʻa ne sio ki ai ʻi he taimi ʻo ʻUsaia, Siotame, ʻAhasi, pea mo Hesekaia ko e ngaahi tuʻi ʻo Siuta. Fanongo mai, ʻa langi, pea fokotuʻu telinga mai, ʻa māmani. He ko e folofola ʻa Sihova ʻoku pehē, kuo u tauhi ʻa e fānau mo hakeakiʻi kinautolu, pea kuo nau angatuʻu kiate au. Ko ia. Hoko mai ia ko e fakamoʻui, angatuʻu kitautolu mo tau sītuʻa mei ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku master ki he talanoa hena ki he hē ʻa Siuta. Talanoa kātoa e tohi ʻAisea ki he hē ʻa Siuta mo ʻIsileli. Kae kehe, ta hoko atu taua koeʻuhi, ko e foʻi master key eni. Ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ʻoku toutou heʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea. Ko e foʻi lea ko e fakamoʻui, pe ko e salvation, ʻa ia ʻoku tuʻo 11 ʻa hono toutou puʻaki ʻa e foʻi lea ko e fakamoʻui. Mo e foʻi lea ko e taʻengata, pe ko e moʻui taʻengata, ʻoku tuʻo fitu ʻi he tohi ʻAisea hono toutou fakamanatu. Ko hono vete fakamatalahi ʻo e tohi ʻAisea ki ha kulupu lalahi ʻe nima. ʻUluaki, ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsileli, maʻu ia he vahe 1, veesi 1 ki he veesi 12. Manatuʻi ko e taha ngaahi vete fakamatalalahi, ʻo sio fakamatalahi ki hono veteki e tohi ʻAisea. ʻUluaki, ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsileli, maʻu kātoa ia vahe 1 veesi 1 ki he 12. Ua, ko e ngaahi palōfisai kau ki he ngaahi puleʻanga ʻoku nau tuʻu ki Siuta. Maʻu ia vahe 13 veesi 1 ki he 27. Tolu, ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsipite. Maʻu ia vahe 28 veesi 1 ki he 35. Fā, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ki Siuta lolotonga e taimi ko eni. Vahe 36, maʻu ia vahe 36 veesi 1 ki he 39. Pea ko e fakamuimui, ko e ngaahi palōfisai kau ki he kuonga hili ʻa e taki pōpula ki Pāpilone. Maʻu kātoa ia vahe 40 veesi 1 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ko e foʻi veesi ʻe 66 ai, ko e foʻi vahe lōloa taha ena. Pea ʻoku veesi 1 ki he veesi 66, ʻi he vahe 40, ko e fakamatalaʻi e palōfisai kau ki he kuonga hili e taki pōpulaʻi. ʻA ia ko e tala ʻe ʻAisea kimuʻa ʻe iku ʻa Siuta ʻo taki pōpulaʻi, pea ʻalu pē ʻo hoko ʻo moʻoni. Ko e sio fakaikiiki, ta hanga ʻo toe kiʻi momosi ange ke fakaikiiki ange ʻa e foʻi vahevahe lalahi ʻe nima ko ena, ʻa ia te ta kamata pē mei he konga ʻuluaki, ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsileli, ʻoku veteki ia ki he foʻi konga lalahi ʻe fā, ʻuluaki, ko Siuta mo ʻIsileli, maʻu ia he vahe 1 veesi 1 ki he 5. Ka ko hono ua ko e ui ʻo ʻAisea, maʻu ia he vahe 6 veesi 1 ki he 13. Ka ko hono tolu, ko Siuta pea mo ʻAsilia. Maʻu ia he vahe 7, talanoa ki ʻAsilia ʻene feinga ke na hanga ʻo tauʻi ʻa Siuta, ka naʻe ʻikai lava. Maʻu ia he vahe 7 veesi 1 ki he 10. Ka ko e fakaʻosi leva he ta slice ke toe momoʻiki ange ʻa e kaveinga ʻuluaki ʻi hono vahevahe lalahi, ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsileli, ʻa ia ko e konga hono fā, ko e tauteaʻi ʻo ʻAsilia. ʻA ia maʻu ia he vahe 10, veesi 5 ki he 12. Ko hono tauteaʻi ʻo ʻAsilia ʻe he ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauteaʻi ʻa ʻAsilia, ʻo makatuʻunga heʻenau feinga ke nau hanga ʻo tauʻi ʻa e fonua ko Siuta, ko e fonua, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko hono ua e konga lalahi ko ē ʻeta slice ko ē ʻa e konga lalahi ʻe fā, ko e ngaahi palōfisai kau ki he puleʻanga tuʻu ki Siuta. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko ʻAsilia. Ua ko Pāpilone, tolu ko Moape, fā ko ʻIsipite, nima ko e kau Filisitia. Ono ko ʻĪtomi, Taia, pea ko e fitu ko Taia, pea mo e ngaahi fonua kehe. Maʻu kātoa, kātoa, ʻAsilia, Pāpilone, Moape, ʻIsipite, Filisitia, ʻĪtomi, Taia, pea mo e ngaahi fonua kehe. Maʻu kātoa he vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 23. Kapau te tau lau he vahe 13, talanoa kātoa ki he ngaahi fonua ko ena, ʻenau fepaki pea mo Siuta mo ʻIsileli. Maʻu kātoa ia ʻi he vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 23. Konga hono ua, ko e ngaahi tohi kau ki he angahala mo e tuʻutāmaki ʻa e kakai. ʻA e ngaahi palōmesi pea mo e ngaahi fakamoʻui hiva ʻo e falala moʻoni ki he ʻOtua. Pea mo ʻene tokanga ki heʻene ngoue vaine ka ko ʻIsileli. Maʻu kātoa he vahe 24, veesi ʻuluaki ki he 27. Manatuʻi, ko ʻIsileli, ʻi he lau ʻa ʻAisea, palōfita ko ʻAisea, ko e ngoue vaine ia, ko e ngoue vaine ia ʻa e ʻOtua ʻa ʻIsileli. Maʻu kātoa ia he vahe 24, veesi ʻuluaki ki he 27. Ko e konga hono tolu, ʻi hono slice ko ē ʻo e konga lalahi ʻe nima naʻa ta lau ki ai kimuʻa, ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsipite. Maʻu ia he vahe 28, veesi ʻuluaki ki he 35. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻe ua ko eni. Ko e faingataʻa ʻe hoko ki ʻIsileli mo Selusalema, tupu mei heʻenau falala ki he ngaahi fonua kehe ʻo ʻikai ko e ʻOtua. Talanoa ena e foʻi palōfisai ko ena kau ki Siuta mo ʻIsipite, ko e hiki ʻa e kakai ʻo Siuta mei he ʻOtua ʻo nau falala ki ʻIsipite. Maʻu he vahe 28 veesi ʻuluaki ki he 35. Pea ʻi he vahe 28 veesi ʻuluaki ki he 31, ʻoku ne fakamatalaʻi mahino ai ʻa e sītuʻa ʻa Siuta mei he ʻOtua ka nau hanga kinautolu ʻo falala ki ʻIsipite. Pea ko e konga hono ua, ko e ngaahi palōmesi. Ko e ngaahi palōmesi ʻoku hā he Tuʻi faitotonu. Ko e hoko mai ʻa e Laumālie, ko e ngaahi ʻo ngaohi ʻo e faitotonu ʻo tuʻu moʻunga, pea ko e fonua mamate ʻe hoko ko e ngoue tapu ʻa e ʻEiki. Talanoa hena ʻa e konga hono ua, Solo, vahe 32 veesi ʻuluaki ki he 35. Talanoa hena ki he mana ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ko ʻene hanga ʻo hiki hake ha tuʻi ʻiloa mo faitotonu. Ko e ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko e tohi ena ʻo e tala fakapalōfita kia ʻAisea, ʻi he taʻu ia ʻe 700 pea hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tuʻi faitotonu, pea ʻe punou ʻa māmani kotoa ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ka te ne ngaohi e fonua mamate ke hoko ko e fonua ngoue tapu ʻa e ʻEiki. Talanoa leva konga hono ua ki ʻIsileli. Ko ʻIsileli, ko e fuʻu fonua mamate, fonua maka, fonua ʻoku ʻikai moʻui ai ha ngoue. Ka ʻe hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa ʻIsileli ko ha fonua ʻe ngou hangē hono ngoue tapu ko ʻĪteni. ʻO fakaʻofoʻofa pea moʻui e meʻa kotoa pē, ka ko hono kī, pe ko hono ʻiloaʻanga, koeʻuhi he ko e fonua ʻa e ʻEiki, ko e langa ia ʻo Selusalema, ko Selusalema ia, ko e puleʻanga foʻou ia, ʻa ē ʻoku tau hanga ki ai. Ko e fā ʻo e konga, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Siuta lolotonga e taimi ko eni. ʻUluaki, ko e fakahaofi ʻo Selusalema, maʻu ia he vahe 36, veesi ʻuluaki ki he 39. Pea mei he kau ʻAsilia lolotonga e pule ʻa Hesekaia. Ko e taimi ko ē naʻe pule ai, ʻalu hake ʻa Hesekaia hoko ko e tuʻi ʻi Siuta. Pea hoko leva ʻa Hesekaia ʻo hoko ai e foʻi faingataʻa ko ena ʻa ē naʻe feinga atu ki ai ʻa e kau ʻAsilia. Maʻu kātoa e vahe 36 veesi ʻuluaki ki he 37. Konga hono ua, ko e fakalōloa atu e moʻui ʻa Hesekaia hili ʻene puke lahi. Maʻu ia vahe 38. Kapau te tau lau e vahe 38 ʻo e tohi ʻAisea, talanoa ai ki he faingataʻa naʻe hoko ki he tuʻi ko ena ko Hesekaia, naʻa ne puke lahi, ʻo mei mālōlō, pea naʻe toe fakamoʻui. Vahe 3, ko e palōfisai ʻo e nofo pōpula ʻi Pāpilone, ʻi he vahe 39, veesi 1 ki he 8, ko e talanoa kātoa ia ki he ngāue atu ʻa Pāpilone ʻo nau tauʻi ʻa Siuta ʻo nau fakafoki ʻo fakangāue pōpulaʻi. Pea ʻi he konga fakaʻosi, ko e vahe 5 palōfisai, ko e ngaahi palōfisai ki he kuonga naʻe hiki ai ʻa Siuta nofo pōpula. Maʻu ia vahe 40 veesi 1 ki he 66. ʻI he konga lalahi ʻe ua ʻoku veteki ki ai ʻa e ngaahi palōfisai ʻo e kuonga ko ia ʻo hili e nofo pōpula, ʻuluaki, ko e tukuange ʻe Kōlesi ʻa e kau Siu ke nau foki ki Selusalema. Maʻu ia vahe 40 veesi 1 ki he 46. Pea ko e konga hono fakaʻosi, ko e kāfakafa ʻa e lahi ʻo e ʻOtua, ʻo kamata ia vahe 40, ʻo lele ai ki he vahe 66. ʻI he veesi, kamata mei he veesi 1 ki he veesi 31, ko e ʻiloʻi kimuʻa ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ka hoko mai. ʻIkai ngata ai, ka ko e konga ʻe taha, ko e fakahaofi ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Maʻu ia vahe 43 veesi 1 ki he 45. Ko e ngaahi tautea, judgment ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e vahe 46, lele ai ki he vahe 48. Ko e Mīsaia mo ʻene ngāue, fakatokangaʻi Solo, ko e tau ʻalu eni ki he vahe 49 ena. Kamata leva ke liliu ʻa e taumuʻa mo e kaveinga ʻa e ngaahi palōfisai ʻa e palōfita, kamata ke tuhu ki he Mīsaia, ka ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia ia. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Maʻu ia ʻi he vahe 49. ʻA ia ko hono kaveinga ko e Mīsaia mo ʻene ngāue. Vahe 49 veesi 1 ki he 59. Pea ʻi he konga fakaʻosi, ko e ui ʻo e Mīsaia mo ʻene ngāue, maʻu ia he 49 veesi 1 ki he 51. Pea ko e konga A ia mo e B. Ko e B, ko ʻene falengamamahi mo hono langilangi. Ko hono fakafoki ʻo e puleʻanga ʻIsileli ki he ʻOtua. Mālie, toe foki mai ʻa Sīsū, ʻo fakafoki, ʻi he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene misiona, ke fakafoki e puleʻanga ʻIsileli ki he ʻOtua. Heʻene mole puleʻanga ʻIsileli ʻo maʻu ʻe he tēvolo, pe ko e maʻu he ngaahi fonua Senitaile, pe ko e maʻu ʻe Pāpilone pea mo ʻIsipite. Toe foki mai ʻa Sīsū ʻo haʻu ʻo fakafoki ʻa e puleʻanga ʻIsileli ki he ʻOtua. Maʻu ia he vahe 54 veesi 1 ki he 59. Pea ko e konga fakaʻosi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Kamata ia he vahe 60 veesi 1 ki he 66. Ko e puleʻi kotoa ʻa māmani ʻe he māfimafi ʻo e Mīsaia. Mālie. Fanongo ē Solo, ko e puleʻi kotoa ʻa māmani, ʻa eni ʻoku tau aʻu ki ai. ʻE he māfimafi, ʻe he māfimafi ʻo e Mīsaia. Vahe 60, vahe 61, vahe 63. 60 ʻuluaki ki he 22, 61 ʻuluaki ki he 62, pea mo e 63 ʻuluaki ki he 64. Kātoa, kātoa ko ia. Ko hono hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne hanga puke fakamālohiʻi ʻa māmani, ʻo ne fakafoki e faʻahinga ʻo e tangata ki he ʻOtua, ke tau hoko ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi tāpuaki pea mo e ngaahi tautea, ko ia ʻoku talanoa ki ai e vahe fakaʻosi, ʻa e vahe 65, lele ai pē mo e vahe 66, ʻo fakamatala ki he ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu ʻe ʻIsileli, pea mo Siuta, pea ʻoku maʻu ia ʻe māmani kātoa he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa mālie, ko e taki kuo ʻosi e foʻi vahe ia ē Solo, ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku taki tuʻu ai ʻo fakamamaʻu ki ai, koeʻuhi ko e fakalea pehē, ko e ngaahi meʻa mālie. Pea ko e ngaahi meʻa mālie ko ia, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻo pehē, ko e ngaahi palōfisai ʻe niʻihi ʻa ʻAisea kau kia Kalaisi. Sio ange. Hanga leva ʻe he foʻi fakamāʻopoʻopo ko ena ʻo e tohi ʻAisea, ʻa hono puipuituʻa, ʻo toho kātoa kātoa mai ʻa e ngaahi poini naʻe tuhu ʻa ʻAisea mei he 700 K.M. ki he hoko mai ʻa Kalaisi. ʻUluaki, ʻe ʻaloʻi mai ha tāupoʻou, ʻAisea vahe 7 veesi 14, Mātiu vahe 1 veesi 23. Ua, ko hono huafa, Huafa ko ē ngāueʻaki ʻe Sīsū. Maʻu kātoa ia ʻi he vahe 7 veesi 14, Mātiu vahe 1 veesi 21 ki he 23. Ko hono hingoa fakafāmili ʻo Sīsū. Talanoa kātoa ena kia Sīsū. Ko hono hingoa fakafāmili, maʻu ia ʻi he vahe 11 veesi 1 mei he 10, Mātiu vahe 1 veesi 16, Loma vahe 15 veesi 12. Ko ʻene hāʻele mai, talanoa ena ki he hāʻele mai ʻa Sīsū. Talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 40 veesi 3 ki he 5, Mātiu vahe 3 veesi 3, Sione vahe 1 veesi 23. Ko e sevāniti, talanoa ena ki heʻene hoko mai, ko ʻene misiona ko e sevāniti. ʻOku ʻikai ko ʻene haʻu ʻana ke maʻu sevāniti. Ko ʻene hoko mai ʻana ko e sevāniti maʻa māmani. Maʻu ia ʻi he vahe 42 veesi 1 ki he 4, Mātiu vahe 12 veesi 17 ki he 19. Ko ʻene palōfisai ena ʻe taha ʻa ʻAisea, ko ʻene ngāue, maʻu ia ʻi he vahe 61 veesi 1 ki he 2, Luke vahe 4 veesi 17 ki he 19. Ko ʻene mamahi pea mo ʻene pekia. Solo, fakatokangaʻi ange, kuo ʻalu pē mei he kamata hono ʻaloʻi ʻo aʻu ki heʻene mamahi ʻi heʻene pekia, tā ko ē ne ʻosi tala ia he taʻu ʻe 700 kia ʻAisea, pea toki fakahoko kātoa ia ʻi he Fuakava Foʻou. Ko ʻene mamahi mo ʻene pekia, maʻu ia ʻia ʻAisea vahe 53, veesi 1 ki he 12. Mātiu vahe 8 veesi 17, Mātiu vahe 26 veesi 62, Mātiu vahe 27 veesi 11 ki he 14, ʻAisea vahe 57, ʻAisea vahe 57 veesi 4 ki he 60. Pea mo Maʻake vahe 15 veesi 27. Pea mo Sione vahe 12 veesi 24. Talanoa kātoa e ngaahi palōfisai ʻa ʻAisea ki he ʻaloʻi, ko hono huafa naʻe fakahingoaʻaki, hingoa naʻe fakafāmili naʻe haʻu mei ai, hāʻele mai, kaveinga ʻene hoko mai ko e sevāniti, ngāue naʻa ne fai, ikuna naʻa ne fai, pekia mo ʻene toetuʻu. Talanoa kātoa ia. Palōfisai kātoa ia he taʻu ʻe 700, mei he palōfita ko ʻAisea. ʻOku feʻunga fakakātoa e tohi ʻAisea mo e foʻi vahe ʻe 66 ʻi he tohi ʻAisea. Ka ko e vahe ʻe tolu lalahi ai, ʻoku ʻi ai ʻa e fatu ʻo e kau fakatotolo tohi ʻoku nau hanga vahe tolu. Solo, ʻi he tohi ʻAisea kātoa ʻoku vahe tolu. ʻA ia ko e vahe tolu ko ia, ko e ʻAisea ʻuluaki, ʻAisea ua, ʻAisea tolu. Kau tangata kehekehe eni, Solo. Ka ʻoku ui kātoa pē nautolu ki he palōfita ko ʻAisea. ʻA ia ko hono vahevahe ʻoku pehē, ʻAisea ʻuluaki, kamata he vahe ʻuluaki ki he vahe 39. ʻAisea ua, kamata ia ʻi he vahe taha, kamata ia ʻi he, kamata leva ʻa ʻAisea ua ʻi he vahe 40 ki he vahe 55. Pea ko ʻAisea tolu, kamata ʻi he vahe 56 ki he vahe 66. ʻA ia ko hono vahevahe lalahi ia ʻa e tohi ʻe tolu ʻo e tohi ʻAisea, ʻAisea ʻuluaki, ʻAisea ua, ʻAisea tolu. Pea ko ʻene kātoa kātoa ia e puipuituʻa ʻo e tohi palōfita ko ʻAisea, kuo ta ʻosi tuku atu ʻe Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e vahevahe lelei ʻaupito eni kuo lava ke ke fakahā mai ʻi he tohi ko ʻAisea. ʻOku tau toe mahinoʻi ange ai ʻa e ngaahi puipuituʻa ko e tohi, ʻa e tohi ko ia ʻa ʻAisea kuo fai ki ai e talanoa he ʻaho ni, pea ko eni kuo kakato ʻa e tohi ʻa ʻAisea, ka ʻoku ou kole atu ke ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke fai mai muʻa ha ta fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kaveinga mahuʻinga ʻoku ke loto ke fakahoko mei ai e fakamāʻopoʻopo, ʻa e fakamanatu ko e tō e ʻofa ʻi he fāmili. Solo? ʻIo, ʻoku ongo atu, Faifekau. Faifekau, ʻoku ongo atu. ʻOku ou tui mahalo ʻoku toe, ke te check pē ange ʻa e headphone ni, he ʻoku ou tui mahalo ʻoku meʻa. Ka ke fakahoko mai ʻeta fakamāʻopoʻopo, Faifekau. Faifekau, ʻoku ongo atu? ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai. ʻIo, ko e, mālō ko e ʻoatu e faingamālie ko eni Faifekau ke hoko atu ke ta fakamāʻopoʻopo ʻa e fakamanatu ko e toe ʻofa he fāmili. Solo, mālō ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻeta puipuituʻa ʻi he tohi palōfita ʻa ʻAisea, pea ʻi he faingamālie fakaʻosi ʻe Solo ʻi he Sāpate ko eni, ko e Sāpate fakamanatu e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke u talanoa au ʻi he Tohi Tapu, koeʻuhi he ko e meʻa ko eni, ko e hifo ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe hifo ʻi he loto fale ʻo e fāmili Vaka ʻi he ʻaho, te u talanoa atu koeʻuhi ko e fakamanatu mahuʻinga ia ki he fāmili, ʻa e kovinānite naʻa nau fai pea mo e ʻOtua ʻi he tō ʻa e ʻofa. ʻA ia, ʻi he pongipongi Falaite ʻo e ʻaho 7 ʻo Maʻasi ʻo e 1996, naʻe ʻafua ʻaupito pea langi tafitonga ʻa e langi, pea ʻikai ngata ai ka naʻe teu māfana ʻa e fāmili ke nau ō ki he ʻapitanga ʻi he siasi ʻi ʻOtahuhu, koeʻuhi lolotonga ko ia ʻoku sētuata tokoni ai ʻa homau taʻokete ʻa Taniela. Pea naʻe lolotonga ko eni ʻoku folau ʻa Taniela ki ʻAositelēlia, folau mai ia ki ʻAositelēlia. Pea naʻa ku hopo hake leva ʻo tuʻu he tuʻunga ʻo Taniela ke fakamāʻopoʻopo e fāmili. Pea naʻa mau teu pē ʻi he tuʻutuʻuni ʻa Taniela ke mau ʻalu ki he ʻapitanga ko ia ʻi ʻOtahuhu. Lolotonga ʻemau teu, 1:30 hoʻatā Falaite. Ko e foʻi liliu fakafokifā pē ʻa e ʻea ia. Maluʻaki mai pea pōpōʻuli pea tauangaʻa natula pea kamata ke lolololo mai ʻa e ʻuha. Ka ne lolololo mai ko ē ʻa e ʻuha ʻo haʻaki ʻa e fuʻu ʻuha matolu ʻaupito, ʻaupito, ko e fuʻu ʻuha lahi fakaulia Solo. He naʻe tāfea naʻe aʻu ke, naʻe teu ʻemau kiʻi ʻapitanga, pea ʻosi ko ia pea u talaange, tau kaniseli mai, ko ʻene ʻuha, kaniseli mai he laumālie, heʻikai ke tau ō, kaniseli ʻetau ō ki he ʻapitanga e siasi, tau ʻapitanga pē tautolu heni. Pea fiefia e fānau, pea mau teu foki, pea u vahevahe leva e ʻapi, he ko e fale naʻe loki tolu, pea ko e ʻikai ngata ai ka naʻe ʻi ai mo e fuʻu fale kā, ko e fuʻu fale ngāue pē ia ʻa e ʻouna ko ē ʻo e fale he mau fakatau. Pea teuʻi leva ia mohe ai tamaiki tangata, kae tufaki e fānau fefine ʻi he ngaahi fale. Ko e tō ko ē ʻa e ʻuha, ʻalu atu pē ʻana ko ia he meʻa ʻo fakalaka ia he faliki ʻo e fale, ʻuha, ʻo hangē ko e ngaahi ʻuha ko eni ta faʻa talanoa ki ai ʻoku tō heni. Ka ko ʻene ʻuha ko ia he meʻa pea u tuʻutuʻuni leva, taʻofi ʻa e polokalama ō ki ʻOtahuhu, taʻofi mo e polokalama lotu, ʻapitanga ko ē ʻi ʻapi, ka mau fakahekeheka he mau fuʻu pasi ʻo ki Malaitai. Pea ko e taimi ko ē naʻa mau fakahekeheka ai, pea muimui mai e kakai, ʻa e konga pē fāmili, pea mo e kakai pē naʻe muimui mai, ʻo mau muimui mai ia ʻi he fuʻu pasi, pea u heka au he pasi, mo e fānau kotoa, pea mo e ngaahi faʻē. Mau lele ko ia, teʻeki ai ke mau pasi Manukau kamata ʻa e lotu. Ko e lotu ko ia lele ai pē, ʻe Solo, ko e lotu ia naʻe fakamanavahē, he naʻe fetāngihi kinautolu pea naʻe ʻikai toe lava he uaipa ʻo e kā ke ne hanga ʻo fakahinohino ʻo tafi e ʻuha, ko hono ʻuhinga he ʻoku fuʻu mālohi ange kakapu ia e loto pasi. Pea vela loto pasi he lotu pea mo e tangi. ʻO fai ai pē foki mau lele ia ki Malaitai, ʻo fai ai ʻa e mau polokalama he houa ʻe 2 mo e miniti ʻe 40. ʻOsi pē ko ia, ko e mau toe fakahekeheka foki mai, toe meʻa tatau pē. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻomi he Laumālie kiate au, kuo papitaiso, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e papitaiso Laumālie ʻo e fāmili. Pea mahino ia kia au, ʻikai mahino ia ki he toenga. Pea ʻi heʻene mahino kia au, mo e lea mai e fakaʻuli, te tau ʻalu heni ki fē, manatuʻi kuo ʻosi viku ʻa e fale kā ia. Pea u talaange, lele hangatonu ki Lele hangatonu ki meʻa, ki kolo, ki Ponsonby, ki he ʻapi ai ʻo e ongo mātuʻa, naʻe ʻi ai ʻena foha naʻe kau heʻemau ako Tohi Tapu. Ko ʻemau lele ko ē ki ai ʻo fakahifo atu, haʻu pē faʻē ʻo sio mai, ʻilo ʻe ia ia ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko. Haʻu ia fakaafeʻi mautolu ke mau hū ange ki hono fale. ʻO mau hū atu ki ai ʻi he 5:30 efiafi. ʻO mau lotu ai ʻo aʻu ki he 4 hengihengi, teʻeki ai pē ke ma holoholo, pea toe haʻu mo e kakai tokolahi ia, ʻi heʻenau fanongo ko ē he meʻa ʻoku hoko. Toe haʻu mo e kakai ia ʻi he siasi fakatahataha ʻo kau ai. Ko e ʻuhinga ena ʻe faingataʻa ai ke veteki. Ka ʻoku ou toutou feinga atu ke mau foki ia, he kuo ʻosi ʻalu eni ke maʻefu e ʻaho. Kei lotu pē mo e fetāngihi. Kātoa, kātoa e ngaahi polokalama ko ia, fokotuʻutuʻu mai pē he Laumālie kiate au ke u hanga ʻo fakahokohoko. Pea u fakahokohoko kotoa ʻa e ʻū polokalama ko ia ʻe Solo. Ko e mālie ʻa e tō ʻa e ʻofa. Naʻe fai ai e ngaahi kovinānite ia pea mo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi kovinānite ia ko ia ʻe ʻikai toe lava ia ʻo toʻo, ko e kovinānite fakafāmili. He ʻikai lava ia ʻo toʻo. Ko Sione Uēsilē ʻoku tau fakamanatua he uike kahaʻu. Koeʻuhi ko ʻene fanauʻi foʻou he ʻaho 24 Mē. Sione Uēsilē ʻataʻatā pē. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ui makehe ia, fakafoʻituitui. ʻIkai ke tokanga au ki ai, moʻoni pē ia. Ko e ui ʻo e fāmili ia, ko e papitaiso kātoa kātoa e fāmili. Pea ʻikai ngata ai, kae toe fokotuʻu ai mo hono kovinānite ʻoʻona. Ko e foʻi kovinānite ia ʻoku ou kei feinga ke puke maʻu e foʻi kovinānite ko ia, ʻa ia ko e foʻi kovinānite ko ia, ʻuluaki, ko ʻetau fai kātoanga mo au te mou kātoanga vai. Koeʻuhi he naʻe tō e ʻofa ʻi he vai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta faʻa fakakata ai he polokalama ʻe pehē atu, ko e vai eni fakasiosio mai. Ko e vai eni fakasiosio mai. He ko e foʻi kovinānite pē naʻa mau fai mo e Laumālie. Ko hoʻomou kātoanga kotoa pē mo au, kuo pau ke u hanga ʻo, te u fakahaaʻi kia kimoutolu, te mou kātoanga vai. He ʻikai ke mou kātoanga moutolu ha ʻaho tafitonga e laʻā. Pea ʻikai ngata ai, ko e tō ʻa e ʻofa, ʻaho ʻe 33 Solo. ʻAho ʻe 33 naʻe tō ai ʻa e ʻofa. Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Kamata mei he ʻaho 8, ʻaho 3, kātoa kātoa e foʻi ʻaho ʻe 33 ko eni naʻa ku ako Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē mo hono kaveinga. Ko e meʻa pē ko ē naʻa ku ako ʻaki, ko e meʻa pē ia naʻe hoko. Ka ta kiʻi foki ki ai. ʻAho 8 māhina 3, 96, Falaite. Ko e ʻofa moʻoni. Naʻa ku ako ʻia Loma vahe 5, veesi 6. ʻAho 9, ʻaho 9 pē ko e ʻaho 9, ʻaho ko, ʻaho Tokonaki. ʻAho Tokonaki ia naʻa ku talanoa atu ai he fuʻu ʻuha lōvai. Kaveinga e ʻaho ko ē naʻa ku ako ai, ko e vai moʻui. ʻE ako au he vai moʻui, lolotonga ko ia, lolotonga tā e ʻuha lahi fakaʻulia, ko hono papitaiso e fāmili. Naʻa ku ako ai he tohi ʻa Sione vahe 4 veesi 5. ʻAho 10, ʻaho Sāpate. ʻE ʻaho ia, ko e fuofua Sāpate ia ʻe tō ʻa e ʻofa. Pea ko ʻeku kaveinga fakamoʻoni ʻa e siopau. Sio ange, fakatokangaʻi e tō ʻa e ʻofa ʻoku ou luelue pē he kaveinga, ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko. Fakamoʻoni ʻa e siopau. Tau ako ai ʻia Sione vahe 4 veesi 25. ʻAho Tātā māhina 3, ʻaho Mōnite, ko Sihova ko hoku tauhi, Saame 23 ia. ʻAho 12, ʻaho Tūsite, ko ʻeku kaveinga lata ai, lata ai au, Saame vahe 23. ʻAho 13, ʻaho Pulelulu, ko e ʻOtua ʻo e loto. ʻUluaki Samiuela vahe 16 veesi 13. ʻAho 5 ʻo Maʻasi, ʻaho Falaite. Ko ʻeku kaveinga, ko e kī ʻoku ʻiate koe pē. Naʻa ku ako ai ʻia ʻEfesō vahe 5 veesi 12. ʻAho 19, ʻaho 18 ia. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Naʻa ku ako ai ia ʻi he tohi Saame 130. ʻAho 19, ko e ʻaho tolu, ʻaho Tūsite ia. Ko e kaveinga mole ʻa e ʻamanaki, ʻIsikeli vahe 37. Naʻa ku ako ai. ʻAho 20 ʻo Maʻasi, ʻaho Pulelulu, ko e kaveinga, ko e ongoongo lelei ʻo e ʻOtua. Naʻa ku ako ai ʻia ʻIsikeli vahe 37. ʻAho 21 māhina 3, ʻaho Tuʻapulelulu. Naʻa ku ako ai, Moʻui ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua. ʻIa Loma vahe 8. ʻAho 22 māhina 3, ʻaho Falaite, naʻa ku ako ai he kaveinga ako Tohi Tapu ko e moʻui ʻi he Laumālie, Loma vahe 8 veesi 11. ʻAho 23 māhina 3, ʻaho Tokonaki, ʻoku mohe pē ʻa e Kalisitiane, naʻa ku ako ai ʻia Sione vahe 11, veesi 16. ʻAho 24 māhina 3, ʻaho Sāpate eni hono ua ʻo e tō ʻa e ʻofa. Ko Sīsū ko e toetuʻu. Sione vahe 11, veesi 12 ki he 45. ʻAho 25, ʻaho Mōnite, fakafetaʻi kia Sihova. Ko e kaveinga ako Tohi Tapu, ko e fakafetaʻi kia Sihova. Saame vahe 118 veesi 1 ki he 2. ʻAho 26 māhina 3, 1996, ʻaho Tūsite, ʻo e tō ʻa e ʻofa, ko e māʻoniʻoni te nau feohi mo e ʻEiki. Saame vahe 118 veesi 19. ʻAho 27 māhina 3, ʻaho Pulelulu. Ko ʻeku kaveinga ako Tohi Tapu, poletaki ʻa e falala ʻOtua. Naʻa ku ako ai ʻia ʻAisea vahe 5 veesi 4 ki he 9. ʻAho 28, ko e ʻaho Tuʻapulelulu. Ko ʻeku kaveinga ako Tohi Tapu, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto faka-Sīsū Kalaisi. Naʻa ku ako ai ʻia Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 8. ʻAho 29 māhina 3, ʻaho Falaite. Ko ʻeku kaveinga ako Tohi Tapu, ko Sīsū ʻa e huafa lahi, Filipai vahe 2 veesi 9 ki he 11. ʻAho 30 māhina 3, ʻaho Tokonaki. ʻOku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki, ko ʻeku kaveinga ako Tohi Tapu ia. Naʻa ku ako ai ʻia Mātiu vahe 21 veesi 1 ki he 4. ʻAho 31 ʻo Maʻasi, ʻaho Sāpate. Naʻa ku ako ai ʻi he Sāpate Paame, ko hai eni. ʻA ia ko e ʻekeʻi ʻe he kau faiako, pea mo e kau taulaʻeiki, mo e kau lāpai, pe ko hai eni ʻoku longoaʻa mai ʻa e hiva ko ē ʻo e Sāpate Paame, ka ʻoku heka mai ʻa Sīsū he ʻasi. Naʻa ku ako ai ʻia Mātiu vahe 21 veesi 1, vahe 21 veesi 5 ki he 11. ʻAho 2, ʻaho ʻuluaki māhina 4, ko e ʻaho, hopo ʻosi ʻa Maʻasi, ʻaho 31, hopo leva ki ʻEpeleli, ʻaho ʻuluaki veesi 4, kei tō pē ʻofa. Pea u ako ʻi he ʻaho Mōnite ko ia, kuo toe siʻi ʻa e taimi, Sione vahe 12 veesi 1 ki he 12. ʻAho 2 ʻo ʻEpeleli, naʻa ku ako ai ʻi he ʻaho Tūsite, ko e kaveinga, ko e kolosi, ko e kolosi ʻo Kalaisi. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 18 ki he 31. ʻI he ʻaho 3, ʻaho Pulelulu, naʻa ku ako ai ko e tangata ako, pe ko e tama ako. ʻAisea vahe 50 veesi 1 ki he 9. ʻAho 4 ʻo ʻEpeleli, ko e ʻaho Tuʻapulelulu, kei lele pē tō ʻa e ʻofa. Kei papitaiso Laumālie pē fāmili. Ko e ʻofa heʻikai ʻosi. Saame 116 veesi 1 ki he 2. ʻAho 5, ʻaho Falaite. Naʻa ku ako he kaveinga te u inu fiemālie pē. Sione vahe 18 veesi 1 ki he 19. ʻAho 6 māhina 4, ʻaho Tokonaki, naʻa ku ako ai he kaveinga, ʻoku ʻikai te ne filifilimānako. Ngāue vahe 10 veesi 43 mo e 44. ʻAho 7, ʻaho Sāpate. Ko e fakakoloa ʻo e toetuʻu. Sione vahe 20 veesi 1 ki he 18. ʻAho 8, ʻaho Mōnite. Tofiʻa ʻaki ʻa Sihova. Saame vahe 16 veesi 1 ki he 5. ʻAho 9 ʻo ʻEpeleli, ʻaho Tūsite, naʻa ku ako ai ko e fāmili pē. ʻA ia naʻe ʻuhinga pē ki he fāmili ʻi he tō ʻa e ʻofa. Ko e fāmili pē, kuo nau ʻinasi ai ʻi he hifo e Laumālie. Ngāue vahe 2 veesi 14, naʻa ku ako ai ki he 22. ʻAho 10 ko e ʻaho Pulelulu, pea ko hono kaveinga ia naʻe tāpuni ʻaki e tō ʻa e ʻofa, tala mai heʻeku ako he ʻaho ko ia Pulelulu, he tāpuni e tō ʻa e ʻofa, kuo ʻikai mapukepuke ʻa e ivi, kuo ngāue he fāmili, kae movete ʻo kapu ʻa māmani. Pea ko e kaveinga, kuo ʻikai mapukepuke ʻa e mafi ʻo e ʻOtua. Pea u ako ai he Ngāue vahe 2, veesi 22 ki he 29. Ko e kakato eni ʻa e ngaahi ʻaho naʻe tō ai ʻa e ʻofa ʻo Hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo papitaiso e fāmili Vaka. Ko e mēmipa kotoa ʻo e fāmili Vaka naʻe tō ai ʻa e ʻofa, naʻe feʻunga mo e toko 33. Mo ha niʻihi pē ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e vaʻa ʻo e fāmili naʻa nau kau mai ki ai. Naʻe ʻi ai mo ha kakai tokolahi naʻa nau ongona ʻa e tō ʻa e ʻofa pea nau muimui ʻi he fāmili. Kau ai ʻa e tangata ko Edgar Feiloaki, ko Mōsese Vakameilalo, ko ʻAlauna Halapua, Puluno pea mo Moʻunga, ʻOfa mo Telesa Vakameilalo, ko Peni Vakameilalo. Ko e kakai kotoa ko eni naʻa nau ongona ʻa e tō ʻa e ʻofa, pea naʻa nau haʻu ʻo kau he pue ʻi he langa ʻo e ngāue ko ia. ʻA ia ʻoku makatuʻunga ai e ui he Laumālie ke fokotuʻu ʻa e siasi, ko hono siasi mo e kovinānite taʻengata mo e siasi, Solo. Ko e kātokātoa ia ʻo e ngaahi polokalama naʻa ku fakalele he tō ʻa e ʻofa. Pea ko e toki kātoa ko ia, kuo fakamāʻopoʻopo hisitōlia, kuo tō taʻu ai ha niʻihi ʻiate kinautolu naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, pekia ai ʻa e toko nima ʻi he fāmili ʻi he ʻaho ni. Solo, ko e Sāpate ko eni ko e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e manatu ʻa e motuʻa ni ki he tāpuaki naʻe hifo ʻo papitaiso ʻaki ʻa e fāmili, pea kuo ola, kuo kaukau ola ai ʻa māmani ʻi he siasi kuo fokotuʻu, ka ʻoku teʻeki ke tuku e ui ʻa e Laumālie kiate au, he ko ʻeku ui, ko e move from place to place, ki he taha kotoa pē ke fanongo ki he folofola. Solo, ka mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he kau nautolu kotoa pē kuo nau afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole atu ʻoku ʻikai ko ha tala hanga mai, ka koeʻuhi ko hono tatala ʻa e puipui ko ia ʻo e ngāue naʻe fai he Laumālie ʻo papitaiso ai e motuʻa ni ki he ngāue mahuʻinga ko ia ko e ʻevangeliō maʻa māmani koeʻuhi ʻi hono huafa. ʻE Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afe mai ʻo tau ʻinasi he tēpile ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu kia Solo pea mo ʻene polokalama, kau tatau atu, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione, pea pehē foki ki hono tatala ko ia ʻo e fakamanatu e tō e ʻofa he fāmili. ʻE fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, hangē ko e kuo ʻoatu e Faifekau, mou kau fakataha mai mo kimaua ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku fakaafeʻi kimoutolu he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu ke tau toe hoko atu ai ʻa e Fafangu ʻo Saione. Ka mou meʻa ā. Mālō.